Awˬ bon leh teꞈ ve mehˍ teˇ pawˆ chi teˇ awˬ hk'aˬ ka naˉ, chi teˇ awˬ ca nawˉ naˉ teꞈ ve yaˇ. Hk'aˆ ka naˉ taˇ k'awꞈ k'o htaiˇ hkawˇ ca nawˉ naˆ k'oˆ ve, hk'aw suhˉ ha suhˉ gaˬ ve shu hkawˇ taˇ k'awꞈ k'oˆ a. Laˇ uiˍ hkawˇ k'o Laˇ uiˍ hkawˇ uiˍ. Ca nawˉ naˆ teꞈ ve ceˇ nehˬ. Ca nawˉ naˆ teꞈ ve mehˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ hui-oˬ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ la leh hk'awꞈ liˇ ha liˇ yuˬ ve mehˍ. Biˇ hpfuhˇ ve laˇ chi a te maˇ biˇ hpfuhˇ ve yawˇ taˍ te maˇ g'aˇ. Biˇ hpfuhˇ ve yawˇ, yawˇ g'a cawˬ lo g'a ve. Chi teˇ awˬ ca nawˉ naˆ teꞈ chehˇ a chi ca nawˉ. K'o ne ve, chi teˇ awˬ chi k'ai ve, nawˬ ma lo hpawˇ ce leh htawꞈ pehˍ. Making mochi or sticky rice bread for New Year celebration, which is our Lahu traditional culture. Lahu awˬ pa te ve mehˍ, awˬ pa te peuˬ leh awˬ pa te ve. Mary a ma na yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ hk'aw suhˉ mehˍ teˇ hkawˇ cawˬ zuhˆ leh, awˬ pon na te a chehˇ mehˍ. A viˉ a na chaw pa teˇ hpaˍ hk'aw suhˉ mehˍ ve teˇ pawˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ lo choˬ lo ve hk'aw suhˉ laˇ mehˍ. Awˬ pon na te ve mehˍ shiˉ caˇ-oˬ. Laˇ k'o a cehˇ hehˍ chehˇ. Awˬ hpfuhˇ shaˉ teꞈ chehˇ yaˇ. Awˬ naˉ awˬ shehˉ chehˇ g'a teꞈ g'uˇ lo awˬ hpfuhˇ maˇ maˇ laˬ. Awˬ hpfuhˇ nyi chehˇ leh laˬ. Awˬ naˉ ceh maˇ ve laˬ yaˇ. Awˬ chiˇ awˬ yiˍ sheˍ te leh a meh awˬ neh kawˆ te chehˇ yaˇ. Awˬ moˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ neh caˇ ve tuˬ tehꞈ, awˬ neh te ve mehˍ. Teˇ hkawˇ teˇ paˉ leh a chaw teˇ hpaˍ hk'aw suhˉ ve yaˇ mehˍ. Hk'aˬ lo choˬ lo suh chehˇ Laˇ huˍ yaˇ lehˬ hk'a shuˍ. A meh awˬ chaw. OK, te loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ neh te mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ neh le te sha jaˇ la. Hk'e suhˉ teh laˬ ve chaw, awˬ htaˇ neh ve laˬ, chi hk'e te ve laˬ teˇ htawˇ yawˇ hk'aˇ dawˇ te la. Chi awˬ hpfuhˇ la. Chi teˇ htaꞈ chi awˬ peuˬ te laˬ tehꞈ chi awˬ heh lehˬ, chi awˬ nuˇ te laˬ yaˇ, nawˬ taˇ tuˬ, nawˬ shiˍ heh shiˍ. Hkawˇ maˇ k'ai maˇ caˇ la, awˬ pa suhˍ.